Ayan guys, kakain muna kami. Yan, my favorite. Lalabas bro. Ito ah. Oh, di pa napunasan ah. Medyo muna. Okay. Oy, oo. Ado. Oh, ayan. O, saan na si pare? Oh. Ayan, oh. Thank you, Sans. Uy, may gravy pala. Oh. Thank you, Sans. Oh, pre. Happy Valentine's mga bro. Valentine's, bro. Oh. Ma'am. Oh. Kaya wala. Ako, ay, meron ako. Kukuha ako gravy. Hindi, meron dito yun, oh. Kukuha tayo gravy. Gravy. Kukuha tayo gravy. Ayan, oh. Hop, ayan, tulog pa. Hop. Ayan. Tayo, happy Valentine's. Happy Heart Day.